Hana me ka lau, you know, ulana but i manawa ka peka ma ua a mea a luahine ke manawa but aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio ma ua nō i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō noho koʻu ʻohana, hana i Niʻihau, a i laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, ka wai o kēia noa, ke noa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Līpēpē. ʻOi ʻoe ka līpēpē, loloi ʻoe a maikaʻi, ʻōʻī ʻoe ka paʻakai ʻiwi, ʻai ʻoe me ka poi o peka. ʻO Pēlua kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi me pila ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia ke ʻano ʻai mākou i ka kāmano, kāmano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. ʻO Manaʻe. Noho mākou i Hanakekua. ʻO mākou 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a ʻumikumamākolu. A ka ʻolo ano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Welina ke aloha, aloha ahiahi kākou a pau loa. Aloha nō. ʻO wau ʻo Hailama Farden. Mahalo iā ʻoukou i ka nānā hou ʻana mai, kākoʻo ʻana mai i kēia polokalamu nei, ʻo ia hoʻi ʻo Mānaleo. Makemake wau e hoʻolauna ʻia nā hoa kūkā ʻē aʻe o kēia polokalamu nei. Ma kuʻu ʻaoʻao hema. Aloha. Aloha. Hiki iā ʻoe ke ʻōlelo kou inoa. Aloha mai, ʻo wau ʻo Ipo. Aloha kākou. A me ko kākou kupuna, ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna. ʻAe, aloha nō. ʻO Kupuna Kawahipaula koʻu inoa. A ma mua o ka hoʻolauna ʻia no ko kākou hoa kupuna kēia ahiahi, e noi ana wau iā Kupuna Kawahipaula e pule i ka pule hoʻomaka. Hiki nō. Okay. Pule kākou. E ko kākou Makua i loko o ka lani, eia mākou i mua ou kēia ahiahi. Ke mahalo nei mākou iā ʻoe no kēia polokalamu maikaʻi, ʻo ia hoʻi no nā kūpuna, nā kūpuna ke noho nei i ʻō i ʻaneʻi. No laila, e ke Akua, ʻo ʻoe nō ka Haku, mai ʻoe mai nō kēia mau mea a pau. Hiki ke ulu aku me ka maikaʻi, nāu nō e kōkua mai iā lākou, nā kūpuna a pau ke noho nei. A nāu nō e hāʻawi iā lākou ke ola kino maikaʻi, a nāu nō e pali aku nā mea ʻino, nā mea maikaʻi kāu e hāʻawi mai. No laila, mahalo kēia polokalamu no kēia kēia pō, mahalo no ka poʻe i i ʻae mai hiki iā mākou ke hoʻolele aku a hāʻawi mai ka ka mea pono no lākou kekahi. A mahalo iā Kalani me Hailama nō hoʻi a me Ipo nō hoʻi ko lākou hoʻomanawanui i kēia hana. No laila, mahalo nō hoʻi kēia mai a kuʻu ma kuʻu hoa o kēia kupuna nei ka hele mai ʻana iā ma ʻaneʻi e hōʻike aku kona kona naʻauao, kona ʻike, ka ka maikaʻi ʻana, na ka olakino maikaʻi kekahi. No laila, me kēia leo pule pule haʻahaʻa nei i loko o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo i ola ai mākou me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e kupuna. Na ka hauʻoli. Ma mua o ka hoʻolauna ʻana he mau hoʻolaha a kaʻu. ʻO ia hoʻi, makemake wau e hāʻawi i ko mākou aloha ko kākou kupuna Ellis, no ka mea lā 20 o Malaki, kona lā hānau, piha ana iā ia. 98 ona, piha 98 ona makahiki kēia, kēia mahina nei. No laila, ke hāʻawi aku nei mākou iā ʻoe, Tūtū Alice, ke aloha. Ke aloha. Um, ka hoʻopōmaikaʻi a ke Akua, nāna e hāʻawi iā ʻoe ka ikaika, a piha iā ʻoe, hoʻokahi haneli a ʻoi. ʻAe. A ʻoi. A ʻo kekahi mea maikaʻi, uh, e hoʻohanohano ʻia ana kekahi mānaleo ʻo Nora Keahi Santos uh, ma kēia ho, uh, hōkū hanohano o kēia makahiki. Uh, ʻelima o lākou e ho, hoʻomanaʻo ʻia ana, hoʻohanohano ʻia ana, a ʻo Aunty Nora Keahi Santos, ua hele mai ʻo ia me kākou nei ma Mānaleo a hīmeni a walaʻau no kona ola, no kona hīmeni ʻana, no laila, Mahalo iā ʻoe, Aunty Nora, kāu hana nui ma o nā mele Hawaiʻi. A na ke Akua e hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe. Kēia pule e hoʻohanohano ʻia ana ʻoe a ma ka lā 30 o Malaki a ma Mei ka wā o ka Hōkū Hanohano. No laila, aloha aku iā ʻoe e Aunty, Aunty Nora. Aloha. A kēia lā, A he hanohano kēia i ke kono ʻana, kono ʻia ana ʻoe e Kupuna Hale. A lōʻihi nō ko mākou hoʻāʻo ʻana e kono iā ʻoe, akā ma muli o ka paʻahana nui ou, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele mai, a eia kā lā, eia kā ʻoe kēia lā. No laila, mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai, aloha nō. Mahalo nui. Naʻu nō ka hauʻoli. Like me ka maʻamau, He mau nīele kā mākou i, i, i ka hoa kupuna i hele mai, a maʻamau hoʻomaka mākou i ka wā, wā kamaiki. A he mau nīele kou hānau ʻia ʻana no hea mai ʻoe a, a pēlā wale aku, a laila, ʻo kahi manaʻo, makemake e noi ʻia kou manaʻo no ka lawena o nā keiki o kēia au, a me nā kānaka ko lākou noho ʻana. Akā, hoʻomaka mua kākou me kou, kou inoa piha, a no hea hānau ʻia ʻoe. Kou inoa piha, piha. ʻAe. ʻAe. Lilia Wahine Maikaʻi, Kaʻapuiki, ka inoa o koʻu makua kāne, Kanahele hoʻohiki kuʻu kupuna kāne iaʻu, Ka pali kaua, ka pani o ka lā, ke aliʻi noho moku, ka inoa o kaʻu kāne mua, a Hale, Kini Hale, ka inoa o kaʻu kāne ʻelua. No laila, kēia manawa kupuna, Lilia, wahine maikaʻi Hale. ʻO kou inoa male ʻole ka, Kaʻōpuiki, Kaʻapuiki? Kaʻa. Kaʻapuiki. Si Kaʻō, ʻo ia nō ka unuhi o kēlā inoa, Kaʻōpuiki, ka lua o Pele. Oh. Kaʻu makua kāne, Kaʻa. Kaʻapuiki. Kaʻapuiki. Mai Lahaina nō. Oh. But ʻaʻole wau ʻike i kuʻu makua kāne. Ua ʻoki kuʻu makuahine. So, ʻike nō wau he wahi kiʻi kaʻu no ka mea he bugler ʻoe i loko o ka mea ka, ka, ka pan Hawaiian band kēlā manawa. Aia nō wau he kiʻi kāna, ʻaʻole wau maopopo ʻo wai lā kuʻu makua kāne. Oh. A ʻo kou makuahine, ʻo wai kona inoa? ʻO, ʻo Ane Kealohanui Kanahele. Mm. Kanahele no, no hea mai? Molokai. Oh. A kou, a, kou, i loko o kou ʻohana, ʻo ʻoe wale nō ke keiki? A hoʻokahi nō i koʻu no ʻo wau wale nō ka mea ke ola nei. Mm. Ua loaʻa He ke kaikaina kaikaina. kaʻu but ua hala ʻo ia mai ka, ka, Oh. ka male ʻelua o koʻu makuahine. Ah. He kaikamahine, ua hala ʻo ia. Oh. ʻO wau wale nō ka mea ko ʻaʻohe keiki kāne. Mm. ʻOlua wale nō. ʻO wau wale nō ke manawa. ʻAe. Mahalo ke Mahalo Akua. ke Akua. ʻAe. A ʻo kāu kāne mua, ʻo wai kona inoa hope? Ka, uh, kaʻu kāne mua, mm. ka mea, ke aliʻi noho moku. Oh. Mai Kona mai. No laila, hānau ʻia ʻoe ma hea? Ma ka alanui Insane Asylum Road. Ai kēlā i... Kēia manawa ka inoa o kēlā alanui e stop. Palama. Palama. Palama, ʻae. Ma ia maopopo ʻoe ka ʻekalesia o Kaumakapili. ʻAe. ʻAe. Hānau ʻia wau i loko o ka home o, o Mrs. Mac Alton kēlā manawa. Oh. Ma laila, ma luna koʻu mea pepa hānau Insane Asylum Road. No ke aha i hānau ʻia ai ma kēlā hale? No ka mea, he ʻohana ʻo ia no mākou. A he pale keiki paha ʻo ia? ʻAʻole, ʻaʻole wau maopopo. Oh. No ka mea, ʻaʻole wau maopopo koʻu noho ʻana ka manawa i male ai kuʻu makuahine i ke kāne ʻelua, ʻaʻole ʻo ia i makemake iaʻu. So noho wau me ka ʻohana ma ʻō ma ʻaneʻi. Noho wau i Molokai, noho wau i Maui, noho wau i Waiohi no Kaʻū. ʻO ia ke kumu i male wau. ʻAʻole wau piha 17. Male. 16. Kēia manawa he nui puʻipuʻi hoʻi. Keu aku kou ʻeleu. So ʻelima oʻu keiki, ʻekolu kaikamahine, ʻelua keiki kāne, a 25 moʻopuna, 80 a ʻoi kuakahi, 14 kualua. No laila, kēia lā ke noho nei wau, ʻelima hanauna. Ma ke aloha o ke Akua. ʻAe, pololei. Oh. Um, ʻoiai hānau ʻia ʻoe ma Honolulu. ʻAe. Uh, ʻaʻole nui loa ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi no Honolulu oh. i ka wā ia kēia manawa e, e, e noho nei. Mm -hmm. uh, ko kēlā poʻe e, i hānau ʻia ma, ma Honolulu nei. No laila, no ke aha i paʻa ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe? Well, ka mana, ka lā mua au i hele i ke kula. Kula Central Grammar kēlā manawa. He lole hou, lipini hou, oh, hauʻoli wau kēlā lā, kāmaʻa hou e. Then, ka manawa mākou i komo ai i loko o ke kula, ke hoʻomaopopo nei wau ka mea mele mua a mākou i hīmeni ai. Maopopo ʻoe i kou mele mua? ʻAʻole paha. Ka mele mua, Good morning Mary Sunshine, how do you do today? Maopopo wau. Ah. ʻOle mai, ʻoi mai ka, what is your name? Lilia. No, we're not having Hawaiian names in this. Your name is Lydia. Say Lydia. So. ʻO ka ua maopopo iā ʻoe ka ʻōlelo haole kēlā manawa? Ua, ʻaʻole uh, maʻa loa. No ka mea, noho wau me kuʻu kupuna, Hawaiʻi wale nō ka mākou. A kēlā kupuna, ʻo wai kona inoa? Kēlā kupuna, Tūtū. ʻAʻole mākou, yeah, ʻaʻole, maopopo ʻaʻole ʻoe. Yeah, ʻO Tūtū wale nō, Tūtū hune, Tūtū wahine, ʻaʻole ʻoe me, ʻo, Kēia ka ʻaoʻao kou Inā hele mai a honi ʻoe iā auntie, ʻaʻole maopopo wai lā ka auntie Auntie wale nō. E honi wale nō. A kēia ʻoe uncle, a holi, so honi nō ʻoe. Kēlā manaʻo, yeah. Kēia ka ʻaoʻao kou makuahine? Kēia tūtū? Yeah, kuʻu makuakāne. ʻAʻole wau maopopo, ʻaʻole wau ʻike i kuʻu makuakāne. ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻole wau maopopo ʻo wai lā ka ʻohana. No laila, tūtū, tūtū, uh, tūtū wahine, tūtū wahine, tūtū kāne, lāua. Uh, well, noho lāua Ka manawa i um, hoʻohiki kuʻu kupuna kāne iaʻu no ka mea ʻaʻole i makemake ke kāne hou o kuʻu makuahine iaʻu. Mm. So, lawe kuʻu kupuna kāne iaʻu. Mm -hmm. So, piha wau ʻeiwa mahina, make kuʻu kupuna wahine. Oh. So, hoʻomaka ʻo ia e huli ʻo wai nā, nā wahine kāne make oh. e mālama iaʻu. No ka mea, he kamanā ʻo ia kēlā manawa. Oh. ʻO ia kekahi nā kamanā i kūkulu ai kēlā hōkele, Moana Hōkele. Oh. Kēlā manawa. So, ʻo ia ke kumu hele aku nei au i Molokai. Mm. No ka ma laila noho kuʻu kupuna Mileka Nakeleawe. So, noho wau me ia, a piha wau ʻehā makahiki, male hou kuʻu kupuna kāne. So, hoʻi mai wau, noho me kuʻu kupuna kāne. Piha wau ʻeono makahiki, hele aku nei wau i ke kula. Pepehi ʻia wau kēlā lā mua. No ka mea, ka manawa mākou i pāʻani ai. So, kāhea aku nei, Mele, mai, mai! Mrs. Victory, she talking Hawaiian. And kāhea mai ke kumu iaʻu, Lydia, ʻaʻole kēlā kaʻu inoa, ʻaʻole ʻo kamaʻāina. Palehi ka Lydia, Lydia, ma ke wah! Kai pai ʻana. I told you not to speak Hawaiian. So, hoʻi wau i loko o ke lumi. Noho wau, pau ke kula, noho wau hoʻokahi hola. Ma kēia manawa, kēnā wau. Hoʻomanaʻo kēlā, kēlā kumu kēlā, he Hawaiʻi ʻo ia, Mrs. Victory, kēlā manawa. Makemake lākou e, e kōkua iā kākou ka poʻe Hawaiʻi. No ke kēlā manawa ka ʻōlelo Pelekane, kēlā ka ʻōlelo mea. A kēlā manawa ʻaʻole ʻoe maopopo kou mea ulu. Hoʻi wau, ʻawe ʻia o kahi pepa. Tell your mother. ʻAʻole wau, I don't have a mother. What do you have? I have a tutu. What is a tutu? Oh, ʻaʻole mākou maopopo. Mm. You tell your tutu this year, don't speak Hawaiian at all. So, ua lohi wau e hoʻi mai. Lilia, sia, ua lohi ʻoe hea, hea kēlā pepa? The, uh, the teacher, hea kēlā pepa Lilia? Mm. ʻOle mai ke kumu ʻaʻole hiki wau kamaʻilio Hawaiʻi i ka, i ka home. ʻOle mai ke tutu. Sia! You know kēlā ka kupuna. ʻAe, ʻae. ʻOle lākou i kēlā kumu i loko kēia home ʻo wau ka haku, kamaʻilio Hawaiʻi mai ʻoe. Hele ʻoe i kēlā kula hoʻomaʻamaʻa ʻoe i ka ʻōlelo Pelekāne. Hoʻi mai kamaʻilio Hawaiʻi a pana wau kou waha. Hoʻomaikaʻi wau ke Akua no koʻu kupuna wahine. ʻAe, ʻae. No. So Hawaiʻi wale nō kā mākou mea. Pule Hawaiʻi, heluhelu ka Paipala i loko ʻōlelo Hawaiʻi. Hele, hele ʻoukou i ka pule? Oh, ka mākou pili. Oh, hele nō ma laila. Kēlā ko mākou e ka ko A mau nō kēia mau kēia lā nō hoʻi kou kou hale pule kēnā? Hele wau i nā wahi a pau. ʻAi nō wau me kekahi uh, kua Sabati. Mm. A hoʻomana Pōʻaono. Oh. Yeah, aia wau i loko laila. Oh. Hoʻomanaʻo i ka lā Sabati. ʻAe, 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 ʻae. Oh. A no laila, hele ʻoe i, i Central, ʻAe, kēlā manawa. Ke, oh, kēlā manawa, kēlā kula maikaʻi. Kēlā manawa i, ke, i, i hele i kēlā kula, 19, 19, ʻo ia mau nō kēlā keʻena o uh, Aliʻi Wahine Ruth, mm. kona kūlanakale mm. ma luna i. Mm -hmm. Kēlā hale, hale Keoua, hale o Keoua, hale Keoua. Yeah. Yeah. Ma laila ka mea ka pelekikena you know, ka, o ka kula, ma laila kona keʻena. Oh. So inā hoʻopaʻi ʻia mākou, ma laila mākou e hele. Oh. Yeah. Kēlā ka wahi no Keliʻikōlani, eh? ʻAe. Ruth, ʻae. ʻAe. Ma laila kona. No laila, hānau ʻia ʻoe i ka makahiki 19 13. ʻAe. Lā 20. O ʻApelila. ʻAe, kēia mahina aʻe. E piha ana wau 89 makahiki. ʻAe. E kekahi nō, i ka lā i hānau ai ʻo Kawena Pūkuʻi. ʻAe, like nō ʻolua. Kekahi nō me Adolf Hitler. Ma laila, ma laila wau kēlā paio aku. ʻAe, hiki ke ʻike aku. Pehea ka, no, uh, ka noho ʻana ma Honolulu kēlā manawa? Hele ʻoukou i kahakai lawaiʻa kēlā ʻano? ʻAʻole, ʻaʻole. Kūʻai. Kūʻai ʻoukou kā ʻoukou ʻai. Yeah, kūʻai wale nō. Uh, ʻo ka poi, kūʻai. Kūʻai wale nō. Pehea ka, pehea ka lauʻai kēlā ʻano mau mea? Hele wale ʻoukou i ka hale kūʻai, ʻaʻole ʻoukou hana? Uh, na kuʻu kupuna kāne e like me kā lākou. See, kāna wahine ʻelua, he wahi makeke, you know, kāna. Mm. He Hawaiʻi? He Pākē? He Hawaiʻi. Ah. But he moʻopuna kāne no, kāna, no laila, ʻike iā ʻoe ma laila ka mea, ke aloha o kona ma mua oʻu. See, ʻōlelo mai ka nui ka mea ʻōlelo ai, ka poʻe Hawaiʻi, ʻoluʻolu, ʻaʻole pēlā. Mm. Ko lākou wale nō ʻoluʻolu. Noho wau me ka ʻohana, ʻaʻole lākou kāhea mai iaʻu me, me Lilia! Oh boy, holo wau no ka you better run. O pai But kēia manawa, you know, maopopo nō wau, ka noho ʻana. You know, e kekahi ke hoʻokahi koe mea waha e hānai ai. But uku kuʻu kupuna kāne iā lākou. I think, ka, pehea wau ʻelima makahiki manaʻo wau, hoʻomaopopo wau. Kūʻai aku nei lākou he lole hou me ke kanakē. Hiki iā ʻoe ke ʻike he kēia mea lole hou me ke kanakē, wahi kaikamahine ʻea. So ʻai pakiko aku nei wau ka kanakē wale pau. Okay. Hele mai nei kuʻu kupuna kāne. A say, Tūtū, he lole hou kaʻu me ke kanakē. Oh, how Hauʻoli kuʻu kupuna kāne no ka mea ua hauʻoli wau. Hele mai ʻoe e uku iā lākou ka no ka mālama ʻana iaʻu. See, he kama nā kanahane. So, Noho lākou a no ka mea, kau ʻoe ma luna ka Humuʻula. Oh, hana ma laila. Yeah, no, male ka moku i, i, i Molokai. Oh, mm. Pe, pehea kou lāhui, he Hawaiʻi piha? Manaʻo au he Hawaiʻi piha. Mm -hmm. ʻAʻole mea a ko, kohu mea he ʻokoʻa, I think, ai i kou maka. Ai, pololei, pololei. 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 No laila, ua aʻo paha kou kupuna kāne kahi, kahi, kahi mea iā, ʻo, uh, iā ʻoe no ke kamanā, hana kamanā? ʻAʻole. ʻAʻole. No, ola ʻo ia a piha ʻehia ou makahiki kēlā manawa? Uh, Male aku nei wau i kuʻu kāne. Oh, mau nō ʻo ia. Mai Kona ʻo ia. Ah. So, he, ʻōlelo mai nei ʻo ia, e hoʻi ana kā, kākou i, i Kona. ʻAʻole o hiki ke kūʻai ka mea, ka hēʻī a ka maiʻa i Kona e mōkākī. Mm. So, hoʻi aku nei mākou i Kona. No ma laila mākou i noho ai me. But, kāhea mai nei kuʻu makuahine iaʻu, no ka mea, ua nāwaliwali kuʻu kupuna kāne. Mm. So, ʻōlelo aku nei wau kuʻu, i kuʻu kāne, e hoʻi ana wau i Honolulu, no ka mea, kuʻu kupuna kāne i mālama iaʻu. Mm. So, pono au, no ka mea, ua ʻano ua mea, kāpili ʻo ia ka mea, you know, you know, mm. ko lā kiokino ka wī ma luna ka paia. Oh, ʻae. So, hoʻi aku nei wau e mālama iā ia, a hiki kona hīmoe ʻana. Mm. No laila, ua ʻano oʻo ʻoe kēlā manawa. Oh, yeah, wow. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō? 17, ʻumikūmā, koke 18 makahiki kēlā manawa. Oh, ma hope mai o kou male ʻana, eh? Yeah. Uh, no laila, ua, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kā ʻolua? ʻO ʻoe me kou kupuna. ʻO ia wale nō, eh? Yeah. Pehea kāu kāne mua, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia? Oh, akamai ʻo ia. Yeah, no laila, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waena o ʻolua? Well, Ka ʻolu... Kekahi nō, but ka poʻe kamaliʻi, ko mākou keiki, ah. kamaliʻi o Pelekane. Oh. ʻO ka Kēlā hiapo? manawa, kēlā ka ʻōlelo Pelekane. Inā ʻo kamaliʻi Hawaiʻi, kamaliʻi Pelekane. Oh. I nā manawa, ma kēia manawa, ʻaʻole. Pehea ka hiapo, hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi? Ua, ua hala ʻo ia. Oh. A ti maopopo ʻo ia no ka mea ua hele ʻo ia i ke kula ʻo Kamehameha. Oh. He, he mea, Thomas Kealiʻinohomoku, he Oh. ʻIke ʻoe ke kiʻi o Pauahi ke kū nei i mhm. loko o ka hale ʻaina o ke mhm. kula. Nāna i kaha nāna Kealiʻinohomoku. Kaʻu kāne, kaʻu keiki mua kēlā. ʻO nāna i pena kēnā? Ka... Nāna, no ka mea, i kēlā kona mahalo, no ka mea na Kamehameha i hāʻawi iā ia ke kula mm. a i kālā. So kēlā kona mahalo. So nāna i kaha ke, ke kū nei o, o Pauahi. Mm -hmm. Mai Central, hele aku ʻoe, male aku ʻoe, mai Central, uh, uh, ke kula o Central, male aku ʻoe, a he hana, he hana kāu kēlā manawa, ʻaʻole noho ma ka hale me nā keiki? Oh, oh yeah. Noho wau ma ka hale me nā keiki. Ah. No laila, kou hoʻi ʻana mai mai Kona, ua hele mai kou, kāu kāne kekahi? Oh, no. Ua hele mai, no ua male wau i, i Kaʻū. Mm. Ma laila au i male ai. ʻO ia ke kumu kou noho ʻana ma Waiohinu? He Pilipino ko mākou mea i hoʻomale iā māua. ʻOi e. Ma ka ʻōlelo haole, a Pelekania? Oh, yeah, Pelekania. Ah. So haʻalele aku nei mākou, a kau aku nei i ka moku, a hoʻi mai i Honolulu a hui aku nei me kuʻu makuahine, a noho aku nei mākou nei. Ah. Yeah. Ah. So, uh, ʻano mea paʻakikī loa ka hana, mm. kēlā manawa. So hele ʻo ia, uh, hele kēlā ʻano hana i ka wahi ka moku, Stevedore, mm. kēlā ka Kipikoa. Mm. Kipikoa. Mm. No laila, male ʻolua a hāʻule ʻo ia? ʻAe, ua hāʻule. Noho i, ma, noho mākou i neʻi nei e ʻelua makahiki a E hoʻi ana kākou, hoʻi kākou i Kona ma laila nui ka meaʻai. He kanaka lawaiʻa ʻo ia kekahi nō. No Kona. No Kona, no Kaʻawaloa. Kaʻawaloa. No. Kona kaikunāne a uh, hiapo ʻo ia ʻo Moses Moku, kahuna pule ʻo ia. Oh. He mau keikina paha kāna e noho e ola nei? ʻAʻole ua hala. Ua pau lākou a pau. ʻOi, ʻoi aku ana makahiki ma mua ou? Oh, yeah. A 16 oʻu makahiki, 31 ona makahiki. No ka mea, ua kani ia me a keiki āna me kona wahine mua. No laila, ʻo wai, ʻo wai nā inoa o kāu mau keiki? ʻO wai ko lākou inoa? Ka inoa mua, o kaʻu keiki mua ʻo Kamaki. A kuʻu kaikamahine, ka inoa o koʻu kupuna wahine ʻo ʻAne. ʻO ʻAne. ʻElua keiki kāne. Hoʻokahi koe ʻo Keoni a Keliʻi Hanahulu, Keliʻi noho moku, aia nō ʻo ia i Maui. Ah. And kuʻu kaikamahine aia nō i Kona, male ʻo ia i ka Leslie family. Oh. And hoʻokahi koe kaikamahine i kekahi wahi ʻaʻole wau maopopo. So ʻekolu lākou ola kēia manawa, ʻelua ua hala. Oh. So kani moʻopuna au. ʻAe, ʻae. Oh. Ola ʻoe. Oh, pōmaikaʻi wau, he nui nā hua ma ʻō ma ʻaneʻi. A pehea, pehea i hui ai ʻoe me kāu kāne ʻelua? Um, well, neʻe aku nei wau i kekahi wahi e noho ai. Hele mai nei ʻo ia ke e kono mai iaʻu inā wau makemake hele e, e ʻai me i ka hale ʻaina. Mm. So. Hale ʻaina hea? Oh, right on there, that whatever restaurant. Kaʻu kāne ʻelua, ʻoluʻolu ʻo ia. Mm. Kaʻu kāne mua, you know. No ka mea ke ʻelemakule nei ʻo ia, ke ʻōpiopio nei ʻo ia. So. A pehea ʻoe hui ai me ia, ka mua? No ka mea, a ua hele wau, makemake wau e, no ka mea, ua luhi wau, noho wau me, kohu mea he keiki ʻaʻohe ʻohana. Mm. Noho wau me kēia ʻohana, a me ke noho me kekahi ʻohana, noho me kēlā kau ʻano noho ʻana. Mm. Kohu mea he keiki ʻaʻohe mea makua. Makua. A ʻo kāu, kāu kāne ʻelua, no hea mai ʻo ia? Na kona kāne, ma, kona ʻohana mai Kona nō. Oh, Kona. Kiaʻi Hale ka inoa piha. Oh. But kilo ʻia kiaʻi ʻo Hale wale nō. Ah. Kanaka ʻoluʻolu. Maikaʻi. A, a like kēlā hale me nā hale ʻē aʻe, nā ʻohana hale? ʻAʻole. ʻOkoʻa. Yeah. Ma muli o kēlā kiaʻi hale. Yeah, ah. ma muli o kēlā kiaʻi. ʻElua wale nō o nā keiki kāne. ʻO lāua? ʻElua oh. wale nō. He mau keiki kāu mai kēlā kāne ʻelua? ʻAʻole ua pa. Ka manawa āna i kono mai iaʻu e male, I said, pono ʻoe male i kahi wahine ʻōpio i loaʻa ʻoe kou ʻohana. ʻAʻole pilikia naʻu e mālama kou ʻohana keiki. Ah. Ua kupuna ʻoe kēlā manawa? ʻAʻole. ʻAʻole. ʻŌpio ʻoe kēlā Oh, manawa. yeah. Oh, wow. Well, ʻo ia ke kumu. ʻO ia ke kumu male iā ʻoe. Well, noho wau ki wa hale hoʻolimalima, and then noho ʻo ia i laila kekahi. So. ʻAe. ʻOluʻolu ke, ʻoluʻolu ke kuʻu kāne ʻelua. Mm. Inā ʻo ia mea he ʻale ʻo ia, hele ʻo ia. Hawaiʻi piha. Manaʻo he piha. A ʻano mea i ke nānā ai kohu mea ʻano Pākēa. Mm. But he Hawaiʻi piha. A kāu kāne mua, ka Hawaiʻi piha ʻo ia? A, ʻaʻole piha. Mm. He keliʻi noho moku, but maopopo ma laila i kū ai ʻo Captain Cook. Mm. E nui kana poʻe mea kēlā moku e huakaʻi i ka poʻe. Oh, ʻae. No laila, kona makua kāne, ka makua kāne o kaʻu kāne mua, ʻIlikea. Mm. You know. ʻAno ʻIlikea nō kuʻu kāne mua. Mm -hmm, mm -hmm. Ka manawa mākou i hele e hoʻopiha ka palapala no ka ʻāina hoʻopulapula, so nīele mai nei ke, he Hawaiʻi piha ʻoe, ʻae he Hawaiʻi piha au. Maikaʻi. Yeah. Paʻa ma ka palapala, he Hawaiʻi piha ʻo ia. But I, I said, mai nānā ʻoe, ʻo he Hawaiʻi piha wau. No laila. Ka ʻano like nō inā ʻoe maopopo, kēlā manawa i hōʻea mai ka poʻe, kēlā moku o Kapena Kuke, pā lākou i nā poʻopoʻo, ʻeā? ʻAe. Kēlā ka wahi, ua hele kēlā poʻe kānaka lawe hua. You know, na lākou i lawe mai kēlā maʻi, ʻeā? ʻAe. Maopopo ka manaʻo i make i nā na lākou i lawe mai kēlā maʻi. Pololei, pololei. Nui nā mea i, i wahine i make ai na kēlā mea. No laila, uh, ua hana ʻoe, noho oh. wale ʻoe ma ka hale, a uh, lilo i kupuna ma nā, uh, ma nā kula? Hana wau i koʻu, koʻu manawa maopopo, hana wale nō wau. Mm -hmm. Hana wau me ma, ma Shriners Hospital. Oh. ʻUmi makahiki a ʻoe. ʻAno kahu, kahu mālama? Mālama. No, ʻo wau ka mea kahu mālama a lua liʻiliʻi. Oh. Ua hinuhinu mai nei. Hoʻomaʻemaʻe. Ua hinuhinu. You know, I kept, you know, he mai, he maikaʻi kēia manawa, ke mea poʻe keiki, you know, hele lau. So, kilo i kiʻi keiki, kona mea uh, kihei i lalo. And hele mai, oh, could you pick up my blanket? So, kiʻi wau kona kihei. Kāu ia ke. See, you got your exercise now. ʻO ia kāna iā ʻoe. Just why, you know, inā ua mea, kiʻi ka mea, exercise ia. Oh my. But aloha nō kēlā poʻe keiki, aloha. ʻUmi makahiki ʻoe ma laila. ʻAe. A aia nō ma kēlā wahi hoʻokahi? Aia nō kēlā pa, kēia manawa ua ʻano hoʻomaʻemaʻe ia. Makahiki, makahiki hea? Poina wau. Ma nā 50 paha? 19 50, 60 paha? Ma hope o ka make ʻana o kāu, kāu mau kāne? No. Kēlā wā paha. Yeah. Poina wau. ʻAʻole pilikia. A ʻo, ʻo koʻu hoihoi, ʻo ia ka nīele ʻana iā ʻoe pili ana kēlā uh, polokalamu āu i hoʻomaka ai no nā keiki. Oh, yeah. Uh, inā hiki iā ʻoe ke wehewehe liʻiliʻi pili ana kēlā. No ka mea, ua nānā iho nei wau ma, uh, ma ka TV pili ana i uh, kāu i hoʻomaka ai a me nā kūpuna. No ka mea, ʻo Kalani Meineke nāna i lawe iā mākou i mea Aotearoa, mm -hmm. a 19 kanawalu ka manawa mua mākou, mm. mākou nā kūpuna. Mm -hmm, mm -hmm. ʻO Kaʻalakea, ʻo nui o mākou nā kūpuna i hele me Kalani kēlā manawa mua. Mm. Hōʻea aku nei mākou i kēlā wahi. Manaʻo aku nei lākou he poʻe ʻōpiopio wale nō. Ka manawa ʻike aku nei iā mākou nā kūpuna, oh, hola aku nei lākou i loaʻa nā kūpuna i ah, mea ah. e ʻano wai aku iā mākou. Kēlā ka mua mākou i hele ai. You know. No laila mai kou hele ʻana, ko ʻoukou hele ʻana. 15 manawa au i hele ai i kēlā wahi. Oh, nui, yeah. Akā, ma muli o kou hele mua ʻana ma laila, ua hoʻomaka ʻia kēia hana ma Waimānalo, eh? Yeah. ʻAʻole. Ma hea? Ka manawa i, uh, ka manawa i hele i Aotearoa, ʻaʻole wau i hoʻomaka. Ka manawa i hoʻi mai wau, ʻōlelo mai ke poʻe, ʻaʻole lako ka ʻili Hawaiʻi ʻole, Mama, you go home and you start the leo, leo, leo. Mm -hmm. ʻO ia ke kumu i hoʻomaka ai ke uh, Hālau Liko Laulani. Hālau Liko Laulani. ʻO ka liko ʻo ia hoʻi nā, nā liko. Ah. ʻO ka lani ʻo ia ke aliʻi. Ah. Keiki ʻo ia ke aliʻi. So 18 wale nō ma ua keiki hoʻomaka. Makahiki ʻehia i hoʻomaka ai kēia? A, Kanawalukumakahi? 19 kanahiku. 19 Kanahiku. Kēia hālau? Yeah, hoʻomaka wau. Oh. ʻO wau ka mua, then a ke a, a Kauanoe i hoʻomaka ai i kona. Oh. But no Waimānalo wale nō, you know, 18 ʻaʻole i hoʻolaha ʻia. ʻAe, ʻae. 18 keiki? 18 wale A nō. pehea kēia mau keiki kēia mau lā? Maliʻa paha puka mai ke Oh, kula, he eh? makua lākou paha e ke. Akā, ua ʻike paha ʻoe iā lākou kēia mau lā? Oh, yeah. O hele aku nei wau kekahi pāʻina. A, O puka kēia, kula. ʻōlelo mai kēia makua kāne. You remember me, Tutu? I said, ʻaʻole. I was in your school. What school? Hālau Liko Laulani, see? ʻEhia maka, ʻehia makahiki i mālama ʻia ai kēia kula? Uh, well, ʻAʻole wau makemake, no ka mea, ʻaʻole wau makemake i ka mea e pili ana ke kumu. No, no ka mea, he mea, ʻaʻole mea ke i ka, ma muli, ma muli o ka, a. Koʻu nānā ʻana i kēlā, ua hauʻoli nā keiki. Oh, yeah. A me nā kupua, a ua, ua hoʻopili nā keiki iā ʻoe kāu ʻōlelo ʻana. Oh, yeah. Ua hauʻoli lākou. Nānā ʻoe i ko lākou helehele. Oh, yeah. Nīnau aku ʻoe iā lākou, a ua pane. Yeah. A ʻo Kupuna Wright kekahi. Ah, yeah. Oh, kēlā ka manawa. But ka mea i me ka mākou me i supervisor. Mm -hmm. A na wai i haʻi Hoʻihoʻi aku nei lākou ke kālā ma mua ka pau ʻana. Oh. ʻAʻole mākou i, ʻaʻole mākou i hoʻopau ke kula. Hele mākou a piha ka keiki hope loa, ʻelima makahiki. A, oh. No laila, wā, wā kula mālaaʻo kēia. Yeah. Na kēlā ʻano. Yeah. Oh. Oh, uh, Hīmeni wale nō mākou, hoʻomaka mākou hīmeni pule a ʻekalesia. I loko no ke i loko ka ʻekalesia. And i loko no ka ʻekalesia ma ko mākou kula. Mm. Kēlā hoʻomana pīhopa, uh, kēlā hoʻomana, yeah, Episcopal Church, yeah, kēlā hale Episcopal Church. Hele aku nei wau e noi ke kahuna pule ʻae mai nei ʻo ia, hiki nō. Ah, maikaʻi. No ka mea, ma mua, ma mua ko mākou kula, he wahi mea paʻa mea haʻawina no nā mākua. Hele aku nei wau i, you know, e kōkua nā mākua i kamaliʻi Hawaiʻi, mm. ka ʻano o ka kamaliʻi ʻana i nā keiki. I hiki iā lākou ke walaʻau ma ka hale. No ka mea, i, inā ʻoe maopopo ka ʻano o ka poʻe Hawaiʻi ma mua, aʻo ʻoe nā mākua, ʻaʻole nā keiki, na nā mākua aʻo nā keiki. Mm. Kēia manawa aʻo lākou nā keiki, a kupuna hea kēia mea kaʻu keiki i hana nei? Hilahila nā mm. mākua, ʻaʻole lākou maopopo. Ma ka lole haole, Yeah. Ka mea nei ke kamaliʻi Hawaiʻi nei ko lākou keiki iā lākou, ʻaʻole lākou maopopo, no ka mea ʻaʻole lākou maopopo. Mm. So kēia he wahi wahine, he wahi a ʻāina kāna i, i, i Waimānalo. Kalama Estate. Mm. Hele aku nei mākou ʻo au me uh, Eddie Kamae mm. no ka hoʻopau ʻana kona kiʻi. So ʻōlelo mai nei ʻo ia, makemake i hoʻomaka kula me ke So ʻōlelo aku nei wau iā ia, inā ʻoe kula no ka makua, e hea mai wau e kōkua aku iā ʻoe. Inā no nā kamaliʻi ʻaʻole wau kūkulu. Mm. Mm. Nā mākua ka mea, na lākou ka noho mālie a ʻaʻole ʻai maikaʻi, hoʻihi mua kēlā ʻano mea. A ʻo ʻoe kekahi o nā kūpuna mua loa ma kēia uh, polokalamu kūpuna ma lalo o Lokomaikaʻi, ʻeā? ʻAe. Uh, no ka mea, ua hele a lokomaikaʻi nā, nā mokupuni e me kona nā kūpuna. So, mai, kēlā manawa kāhea mai ʻo ia iaʻu, ʻo wau kona māmā hoʻi. Mama, I like you help. Makemake ʻoe kōkua mai iaʻu. Hea kēia? ʻAʻole lākou e pani mai iaʻu. No ka mea, ke kamaliʻi Hawaiʻi nei ʻoe, a kēlā poʻe kūpuna mai pēlā, a pūʻiwa lākou. He ʻilikea ʻoe, kamaliʻi Hawaiʻi, a lākou ʻaʻole maopopo. So hele aku nei wau me ia. So ʻōlelo aku nei, pono kākou, ʻo wai ka mea e aʻo ana ko kākou poʻe keiki, inā ʻaʻole ʻo ʻoe, ʻo me iaʻu i loko o ke kula. You know, aia kāua ka ʻōlelo. Uh, ʻOi ke hoʻomaka ai. ʻO wai nā kula āu i hana ai? Neʻeneʻi. Nui nā kula. I, i hoʻomaka wau i ke kula ʻo Pope. Oh, Blanche Pope. A yeah, then, then hele mākou Waimānalo, Kaʻaʻawa, a hiki i ka kula ʻo Haleʻiwa. Bara. Wahiawā, ma Wahiawā. No, yeah. Haleʻiwa, eh? Lāʻie. Uh, Paena wau. Kēlā ʻaoʻao, eh? Mm-hmm. Akā. No, on the windward side wale nō. Oh, yeah, yeah, yeah. Kahuku, Kahuku. Kahuku. Ah. Kēlā ka kula hope loa. ʻO kēlā mau kula hele mākou. A nāu i hele me Lokomaikaʻi yeah. e hoʻonohonoho nei yeah. kēia mau, mau hana. Akā, ʻo wai nā kula āu i hana ai? Hana wau ʻo Pope. Ma Pope. ʻAe. A mau nō ʻoe ma laila? No, ua pau. Mau makahiki aku nei, pau. I ka manawa au hele i ke kula nui o Mānoa. Ah, no ka mea mānaleo ʻoe ma laila. Yeah. Hana wau i laila uh, makahiki ʻumi um, pau wau ka 19 96 pau wau ma laila. Hoʻomaka wau i ka university a hiki i kēia manawa. Oh. So manaʻo wau pono loa wau e retire hoʻi. ʻO he aha kāu hana ma, ma ke kulanui? He aha kāu hana? Noho wau e noho nani wale nō, hele mai nā haumāna. You know. He mea hoʻomaʻamaʻa me nā haumāna. Ah. ʻEhia ʻoukou ma laila, ʻo ʻoe kekahi a Ipo? ʻAe. ʻAe. Me Kupuna Wright. A ʻo Kupuna Wright Pōʻakahi me ka Pōʻalua. Ah. ʻO wau Pōʻakolu me ka Pōʻahā. Kupuna Kapahulehua. Kawika. Pōʻahā me ka Pōʻalima. So piha pono mākou ka pule. Kala mai, ua poina iaʻu e, e kono, kono aku i ka poʻe e nānā nei i kelepona mai, a maliʻa paha loaʻa kahi hoa e makemake e kelepona a walaʻau me ʻoe. No laila, he kono kēia iā ʻoukou i ka poʻe e nānā nei. ʻO kēia ka lā 16 o Malaki, a he kono kēia iā ʻoukou e kelepona mai iā mākou, a inā makemake e nīnau aku iā Kupuna Hale, Mama Hale, Tūtū Hale, hiki iā hiki iā ʻoe ke hele a kelepona mai. Ah. Ka lā 13 o kēia mahina ua piha ʻo Tūtū ka inoa makahiki kona makahiki. Oh, a ʻehia ona makahiki I think 87 I think i manawa. No ka mea, ʻo wau, ʻo wau ma mua ona. I think ʻo ia 88 a 17 paha. Koʻu manaʻo. But kona lā hānau i ka 13 o kēia mahina. Like, like me ʻoe, a? Yeah. 89 ou makahiki kēia makahiki. ʻAʻole. 88 kumawalu. Kumawalu kēia makahiki. Kahi makahiki ʻAukake, ʻeā? 88 kumawalu kaʻu e like nō. Kēia mahina a e piha ana wau. 88 kumawalu. Kumaiwa. Yeah. Oh, ʻaʻole. Akā piha ana iā ia ma ʻAukake. 88 kumawalu. Ka makahiki. ʻO wau me ka inoa like. Ka yeah. makahiki. ʻAe, like no ka mea, hope ʻo ia. ʻAe. A ʻo wau 30 kumakahi. Oh, no laila, he aha nā hana punahele āu ma waho o ka ke aʻo ʻana a pēlā aku? He hana, hana, hana noʻeau paha, hana lauhala paha, he aha nā ʻano Yeah, hana hana hou? lauhala wau, but inā wau hana lauhala, he, no, he moʻolelo e pili me, e hele me kaʻu hana i hana ai. ʻAʻole wau hana wale no ka Hana wale, lauhala. yeah, yeah. No ka mea i ka poʻe Hawaiʻi, he maikaʻi ka mea moʻolelo o ka hala. He kumu, yeah, he kumu hana. Wow, no ka mea inā ʻoe maopopo, eh? Ka hala wale nō, ma laila ʻike kākou ka hoʻomaka ʻana o ka ʻohana, eh? Yeah. Ma ka uli hala hoʻi. ʻAʻole uli, ʻaʻole ʻohana, eh? ʻO ia paha. Oh, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe mai kou wā keiki, akā ʻaʻole ʻaʻole paha ʻoe walaʻau Hawaiʻi i ka wā makua, eh? A lilo ʻoe i kupuna ma nā kula, a ma laila ʻoe ʻōlelo hou ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? No ka mea Hawaiʻi nō wau. Kekahi manawa. No laila, ʻaʻole paʻakikī e hoʻomanaʻo, ʻeā? Ua paʻa, ua, ua paʻa, ua walaʻau. Koʻu manaʻo, ka manaʻo ʻoe maʻa i paʻa i kou ʻelelo, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Noho ana a haʻalele ʻoe kēia. ʻAʻole kēlā ka ʻōlelo mea hoʻokahi wale nō a poina. No laila, ʻo ke kumu, ʻo ke kumu o ko mākou nīele ʻana iā ʻoe pili ana i kou ola, kou noho ʻana i wā keiki a kāu hana, Makemake, a hoihoi mākou e nīele kou manaʻo no ka lawena no ka noho ʻana o nā keiki kēia mau lā. No ka mea, ʻokoʻa. ʻAe. ʻOkoʻa nā keiki. ʻAe, ʻokoʻa ka noho ʻana kēia lā me ka noho ʻana a mākou, ko mākou wā. ʻAe. Kala mai Tūtū Hale loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Oh, Aloha maikaʻi. mai. Oh, aloha. ʻAe, aloha. Um, aloha kupuna Hale. ʻAe, aloha mai. Um, uh, ʻōlelo, ʻōlelo wau no e Hawaiʻi, i liʻiliʻi. ʻAʻole pilikia maikaʻi. I just want to ask kupuna if she knew um, uh, some poʻe from Kona, Hawaiʻi, um, Eddie Kuahiwi Nui, a long time fisherman. ʻAʻole. ʻAʻole. Um, um, how about um, Todak Kaʻanana? From uh, Minoliʻi. Me Uncle Eddie paha. Eddie Kaʻanana. Eddie, ʻAe, ʻae. Ua noʻo i neʻi nei ia hui mākou me ia. Oh, koʻu um, uh, uncle ʻoe. Oh. No Kona mai ʻoe? No Kona mai ʻoe, ʻae. ʻO wai kou inoa? Uh, ʻo uh, Kauʻahani, uh, uh, the male name is Kahakua, uh, maiden name Kuahiwi Nui. Oh. All from Miloliʻi fishermen. Oh, Hānau ʻia ʻoe ma Miloliʻi? A hānau ʻia ʻoe ma uh, ʻUpihi Hale. Oh. But Oh. koʻu pāpā hele no kahakai all over the big island. ʻAe. Oh, maikaʻi. He wahine lawaiʻa paha ʻoe kekahi, ʻeā? ʻAe, yeah. Oh, maikaʻi. Mahalo kou kāhea ʻana mai. ʻAe. Mahalo. Kelepona hou mai kekahi manawa. Oh, thank you. I just listening and I just enjoying the kupuna. ʻAe. ʻōlelo. Mahalo. Maikaʻi. Aloha. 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 Maliʻa paha kēlā he, he mānaleo no ka wā ma mua. ʻAe paha. Maikaʻi ke hoʻomaʻamaʻa, hoʻomaʻamaʻa mm, a paʻa maikaʻi hou ka kāhea ʻana. Like me kaʻu i nīnau iā ʻoe inā uh, mai ka wā keiki ʻōlelo Hawaiʻi, pehea kēlā wā waena, kēlā wā makua inā ua ʻōlelo mai ʻoe iaʻu, ua paʻa nō ka ʻōlelo kēlā manawa. Akā, ʻo ka, kā mākou e walaʻau nei me ʻoe, ʻo ia hoʻi ka, ka, ka nohona o nā keiki, ko lākou, kēlā manawa inā hele ʻoe i ke kula, makemake ʻoe walaʻau pono kau ka lima, hāpai ka lima i luna, a kēia mau lā, walaʻau wale a kahi manawa. E nui nā ʻano, i koʻu noho ʻana, e nui nā ʻano noho ʻana me ka ʻohana, ʻokoʻa nā ʻohana ka noho ʻana. Mm. Kekahi o lākou maikaʻi a ʻohana nā manawa a pau, mm -hmm. kekahi ʻaʻole ʻohana. Wāwā wale nō ka leo, you know. Mm. But mahalo wau ke Akua no ka mea, aia nō wau ke ola nei. ʻAe. ʻAe. Hiki iā ʻoe ke alakaʻi i nā keiki. No, no ka mea, he, he wahi moʻopuna uh, kualua kaʻu kona inoa ʻo mea Kuaika, inoa Hawaiʻi. ʻEhā ona makahiki. Mm. Hele mai ʻo ia. Tūtū, I like dala. I said, dala? Dala. I said, okay. I said, Tūtū, kālā ʻoluʻolu. Tūtū, kālā ʻoluʻolu. Hāʻawi wau ʻo ia. ʻŌlelo Hawaiʻi. No laila, pehea inā, pehea inā hana kolohe ʻoukou ka wā keiki? He aha ka, he aha ka hopena? He aha ka ʻano kolohe e nui, e nui nā ʻano Ka kolohe. hoʻolohe ʻole ʻana i nā mākua paha. Maopopo iaʻu ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma ka ma ke kula, ua pana ʻia kou waha, ʻeā? Oh, yeah. Akā, ma ka hale inā ʻaʻole ʻoe hoʻolohe. No ka mea, nānā aku wau i kēlā mea ma ka, ma ka TV, ʻelua pō aku nei, ʻōlelo kāu keikeina, kou kaikaina, aia ʻo ia walaʻau ana. No ka mea, hana ʻia makahiki 19 Koʻu kaikaina. Yeah, kau, kou kaikaina. Walaʻau ʻo ia, but hoʻopaʻa ʻia kēia ma ka makahiki 1985, mau makahiki aku Oh, nei. ʻae. ʻŌlelo ʻo ia, oh, Lilia, like, like ʻo ia me koʻu māmā. ʻŌlelo ʻo ia ma ka, ma kēlā wikiō kēlā lā. Oh, like, nāna i, i mālama iaʻu, koʻu wā liʻiliʻi. A ʻōlelo ʻo ia, kahi, kahi manawa, makaʻu, kou kaikaina kēia e walaʻau, walaʻau nei, ʻōlelo ʻo ia, koʻu wā keiki, makaʻu au e, e hoʻolohe ʻole i, i nā mākua. ʻO Lilia, kahi manawa, ʻaʻole ʻo ia hoʻolohe, hana ʻo ia like me kona make. E, wiwo ʻole kona noho ʻana, kona hana ʻana. Pololei paha kēnā. I mau makahiki. Inā he, inā he, he ʻiʻini kou no ka wā e hiki mai ana, he aha ia? Well, inā hoʻomau ke Akua kaʻu ola ʻana ma kēia honua, makemake wau e hāʻawi i ka ʻōlelo i nā keiki. Mm -hmm. Maikaʻi kēlā. ʻōlelo ponoʻī. ʻAʻole no ke ʻano ʻōlelo pēpē, ʻanakala, he kēlā, ʻaʻole kēlā ʻōlelo. ʻAʻole wau ʻae kēlā ʻano ʻōlelo. No laila, ʻo ka... Ko ka mea ʻōlelo, ʻaʻole wau ʻae kēlā ʻanakē. ʻAna he me he ʻana is a kēia, ʻanakē, ko ko kohu mea ko wale, kēlā ka kē. Aia, aia nō paha kahi manawa, uh, like me ka ʻōlelo haole, ma ka ʻōlelo Pelekānia, ʻokoʻa, ʻokoʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi, mm. Kou makua kāne, he makua kāne. ʻAe. Ka kaikunāne o kou makua kāne, he makua kāne. Mm -hmm. But he ʻohana. Mm -hmm. Ko ka ʻōlelo no kēia no uncle is ʻohana makua kāne. Kēlā ko mea. Mea e, e, e haʻi ai. ʻAʻole ʻanakala. ʻAna he keu, he kala ka inoa hoʻokahi iʻa. Kala, kala mai ʻoe iaʻu, hewa au. Kala ʻoe he kala. Ma kuʻu, ma kuʻu ʻaoʻao he kumu kahi manawa paʻakikī no ka mea, inā noho wau hoʻopololei i nā kānaka, kahi manawa makaʻu lākou walaʻau, ʻaʻole lākou makaʻu ma hape hewa wau. Hewa. No laila, kahi manawa, inā hiki iaʻu ke maopopo kā lākou e makemake, waiho wau i kēlā. Ah. Ma hape, ma, makaʻu. Manawa, koʻu manawa, pono e e haʻi aku ka mea pololei. Mm -hmm. You know. No ka mea, ke, ke nānā nei ke Akua iā ʻoe. Oh, he nīnau kaʻu iā ʻoe no kēlā. Pehea kākou ʻike ai he pololei kēia? No ka mea, inā no, no, no Kona paha ʻoe, ʻōlelo ʻoe kahi ʻōlelo, inā no Honolulu ʻoe, ʻōlelo kekahi ʻōlelo. A lohe wau kekahi Niʻihau i ka ʻōlelo pēpē, akā ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo i ka Niʻihau, oh, hewa kēnā, no ka mea, nāna ka ʻōlelo. A pehea kākou ʻike ai, oh, pololei kēia, ʻaʻole pololei. Pehea kākou ʻike ai kēlā? Well, pono ʻoe Hoʻomanaʻo ʻoe kou ʻohana, ko ʻano kou noho ʻana. Ka ʻōlelo ka ʻohana, ma laila ʻoe e pili ai. No laila, inā ʻōlelo ʻia kēlā ma kou ʻohana, hiki ke mālama kēlā. Inā he ʻohana makua kāne, he ʻohana makuahine, a maopopo ʻoe he ʻohana kēlā. No ka mea, lohe wau i nā ʻano kūpuna walaʻau, kekahi ʻōlelo lākou ʻōlelo makua kāne, kekahi ʻōlelo lākou ʻanakala, kekahi mālama lākou i ka ʻōlelo haole, ʻōlelo lākou koʻu uncle. A kekahi kanaka, ka wahine no Kaʻū, ʻo Mrs. Townsend, ʻōlelo ʻo ia ʻankala, ʻōlelo ʻo ia ʻankala. No laila, lohe wau ʻehā ʻano ʻōlelo no kēlā. A ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, inā hānai ʻia kēia kupuna me kēlā ʻōlelo, hiki iā ia ke mālama kēlā ʻōlelo? ʻAlua, maopopo no ka mea, inā makemake, honi mai kekahi, honi ʻoe iā auntie, he auntie wale nō, ʻaʻole kēlā ʻanakē. ʻAʻole, honi ʻoe iā uncle, Honi ʻoe, ʻaʻole maopopo, a pehea lā ka pili o ko auntie. ʻAʻole lākou ʻanakē, he auntie, he uncle, kēlā wale nō. No laila, ma ka ʻewalu minuke i koe a pau kēia polokalamu nei, a makemake wau e e noi iā ʻoe kahi manaʻo ʻē aʻe no ka ke au mua. ʻAʻole no ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, akā pehea ka noho ʻana o ka Hawaiʻi mai kēia mua aku? Inā pili ka ʻōlelo hiki nō, akā, no ka noho ʻana ke olakino paha a i ʻole ka, ka noho ʻana kekahi me kekahi, he, he manaʻo paha kou no kekahi manawa, kekahi poʻe mea hana i ka Liliʻuokalani, no, so kono mai lākou iaʻu inā ua hiki ke kamaliʻi i nā mākua ʻōpio. So, kaʻu wale nō, kēia wale nō kaʻu mea. Kaʻu nīnau mua iā lākou i ka kēlā makuahine, pule ʻoe me kou poʻe keiki? ʻAʻole. He mea maikaʻi inā pule ʻoe no ka mea lohe lākou i ka pule, lohe lākou inā nui lākou ʻohana, inā he pilikia, holo lākou i ke Akua, ʻaʻole holo ma ʻō ma ʻaneʻi. Maopopo loa ʻo ke Akua. Inā lohe lākou, i kuʻu kupuna kāne, ma mua kona ʻai, ʻai kakahiaka loa ʻo ia, hana ʻo ia hoʻokahi pola palena i noʻu, so ʻai wau ma mua kona hele. Me ke kope? Oh, ia kope. Then ma mua kona hele ʻana, kau kona lima nui, and kēia lohe wau, ke Akua, ke waiho nei wau kuʻu moʻopuna i loko o kou lima. Mālama ʻoe iā ia. You know, lohe wau nā kakahiaka a pau. Ke ahiahi, he ʻohana kā mākou. So, pule hou, you know. Uʻi kēnā. Yeah. No laila, kēlā kaʻu hana a ma, ma, inā ʻaʻole wau uh, kami me ke Akua, ʻaʻole hiki wau ke hiamoe. ʻO ia, ʻo ia paha ka hewa o kēia mau lā. ʻO ia koʻu kōkōʻu a kēia manawa. Ua haʻalele paha ka, nā ʻohana i ke Akua, eh? ʻO ia paha ke kumu. ʻAʻole paha haʻalele, akā ʻaʻole paha i aʻo ʻia. Aʻo ʻia paha, e noho wale. No ka mea, ko mākou wā, ʻaʻole kamilio, hīmeni mākou. E aloha ko Iesū no kēlā hīmeni a mākou. Paukū naʻau, pōmaikaʻi ke kanaka i haʻahaʻa ka naʻau ʻAʻole ʻoe maopopo he but hoʻopaʻa naʻau ʻoe kēlā. Ka mea paukū mua, he aloha ke Akua. Kēlā ka paukū mua a mākou i ho i aʻo ʻia mākou, nā kakahiaka me ka ahiahi a pau. ʻAʻole, inā ua noho me kēia ʻohana i kona ʻohana, no ka mea kēlā ka mea hana nā, nā Hawaiʻi, ʻohana lākou. Yeah. Kēlā kaʻu, i kēia manawa kēlā no hele wau, ma mua koʻu haʻalele ʻana, kono au ʻo Iesū e hele mai me iaʻu. No ka mea he keonimana ʻo ia lā, aia ʻoe kono aku iā ia e hele. ʻAʻole kali a he loaʻa ka pilikia a kahe aku iā ia. Pololei. Pololei. Yeah. Mālama mau ʻoe kēlā ʻohana ma. Ke manawa, you know, ʻo wau he kāne make no laila. ʻO wau kona wahine kāne make. ʻO ia koʻu kāne. ʻAe. Yeah. Koʻu manaʻo kēia, koʻu manaʻo kēia. Na ke Akua i hāʻawi mai iaʻu kēia mau makahiki. Aloha wau iā ia. No ka mea, ʻaʻole hiki wau ke helu nā pōmaikaʻi āna i hāʻawi mai iaʻu. Hāʻawi mai iaʻu kino maikaʻi, ola maikaʻi, nā ʻohana, ʻaʻohe maʻi nā keiki. E maʻi kekahi ʻano paha, but you know, noho maikaʻi mākou. Ko hale pule hoʻomana kēlā Ma mua Kalawina. ʻAe, kēia manawa me ka kēlā mea no ka Pōʻaono. Mālama ʻoe kēnā mau kānāwai kapu ʻaʻole hiki ke ʻai ma nā Pōʻaono. No, he mea, kekahi poʻe i say, ah, pilikia, ʻaʻole pilikia ka lā ʻoe mālama ai no ka mea, nā lā a pau he lā ke Akua. I say, he mea maikaʻi nō, but inā manaʻo i ʻole mai ke Akua hoʻomanaʻo ʻoe ka lā Sābati. Akā, ua mālama ʻoe nā mea āu i aʻo mai mai ka wā keiki a kēia manawa, a no laila, kēia manawa ua hiki mai nei kākou i ka palena pau o kēia papahana nei o kēia ahiahi. A mahalo nui loa iā ʻoukou a pau i ka nānā ʻana mai i nā hoihoi e nānā hou mai kēia mahina aʻe. A mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai. Hiki ke noi, noi iā ʻoe e pule kākou. E ko mākou Makua aloha i loko o ka lani, ua hiki mai mākou i ka palena pau ko mākou haʻawina ʻōlelo noʻeau no kēia ahiahi. ʻOluʻolu ke Akua, nā ʻōlelo maikaʻi i puka ai i lohe ai nā poʻe pau. Hoʻopaʻa aku ʻoe i ke Akua, hoʻomau i nā mea kūpono ʻole ke Akua o ke hoʻokaʻawale. Nāu nō ke Akua hoʻolako iā mākou i ko mākou haʻalele ʻana i kēia keʻena. Hoʻi pū ʻoe me mākou i ke Akua, noho pū ʻoe me mākou. Mahalo ke Akua kou lokomaikaʻi, kou mālama ʻana iā mākou a hiki i kēia manawa. Kēia ka ʻōlelo pule hoʻonani, hoʻomaikaʻi iā ʻoe ka Makua lani. Ma ke inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo i aʻo mai iā mākou i ka pule penei, E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāo ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me ia i mālama ʻia ma ka lani. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā, i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou i kala aku i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka hoʻowaliwali ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani a mau loa aku. ʻĀmene. Hiki iā ʻoe ke alakaʻi iā mākou i kēlā mele. Ua hāʻawi ʻia he banana nie i nā koa o Iesū E hōʻike i ka nani o ke aliʻi, ka hoʻōla o ke ao. Naue mau kākou, naue mau kākou Me Iesū Kristo nō ke aliʻi E ola ai, e hoʻonani mau loa nō kākou i kona mana nani ē. Mahalo iā ʻoe. Aloha. Aloha. Aloha a hui hou. Mālama. A me ka mana. A me ka hoʻonani ʻia mau loa aku. ʻĀmene. Maliʻa paha ke hōʻike ʻia nei ma kēia. Steve, Steve Schwingas.